Inatsisartunut ilaasortat arlaqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq isornartorsiungaatsialerpaat ikummatissat akikillinerannut akuliunnera pillugu. Hvis I begynder fra politisk side at sidde og blande Piginneqatigiiffinnut politikkikkut akuliunniarutta tamanna inissaminiinngilaq. Naalakkersuinikkut aqutsilluarnerunngilaq pissuserissaarnerunanilu. Nunarpullu taama isigineqalertikkusunngilarput. Inuugujoq, kunngit pingasut tulluani aamma tamanna pillugu ilanngutassiani malunnartitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Siullermilli aalisarnermut tunngasoq sammisaqarfigeqqaalaarallassavarput. Aalisarnermut akuersussuteqanngitsut pillugit aalisarnermut naalakkersuisoq aaqqiissuteqarnissanik siorna 2015-imi neriorsuuteqartoq aalisarnermut akuersutsinik itigartitsitaasartut hunnorujuni ikinnerunngitsut siorna novembarimi nalunaarsorneqarsimasut Qanoruukkut sammiuarparput. Aalisarnermut akuersussuteqanngitsut allagartaajaasimasullu aalisarnermut naalakkersuisumit aaqqiissuteqarnissamik neriorsorneqarsimasut utaqqikatalersimapput. Tamannalu KNAPK-mi sakkortuumik maanna isornartorsiorneqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq utaqqikatanneqarluinnarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisup susassaqarfimmi iluani neriorsuutigisimasani maannakkut piviusunngortittariaqalerpaa. Aalisartullu ilaat Piitaaraq Janussen allagartartaarnissaminut arfinileriarluni itigartitaasarsimasoq siorna novembarip 20-ani oqaluttuaraarput. Piitaaraq Janussenip piffissap ilaani pissuteqavissumik aalisarsimannginnami itigartitaasarsimavoq. Taava sulisinnaarsuugaluarlugu. Uani nakkarnertarput ilaanni, ulloqartarpunga ilaanni samanersuaq nakkaqqaqalunga ilaanni. Aalisarnermut allagartaqanngitsut pillugit aaqqiissuteqarnissamut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq siorna novembarip 20-ani apersorneqarluni neriorsuigaluarpoq. Tassa neriuppunga uani ukiup naannginnerani naammassineqarsinnaassasoq, tassa naalakkersuisuni akuerineqarpoq allanngortitseqassasoq nalunaarummik. Ja, KNAPK-mi Innarik. Naalakkersuisoqarfimmiimmi ulloq manna tikillugu suli qisuariartoqanngilaq, allagartani immikkut qinnuteqartut allagartagaajaasimasullu utaqqikatalluinnarlutik kattuffimminnut saaffiginnittuarsinnarput. Utaqqikatappaat, ukiariat tamaat utaqqinikuuaat, ukiut nutaat aallartippoq, ulloq manna tikillugu suli akissumik pissarsisimannginnami. Soorunami ujartueqqilerput. Naalakkersuisut ilaatigut akuersissutit pillugit nalunaarutip allanngortimmassulli maanna ajornartorsiutaasut pilersimasut KNAPK isumaqarpoq. Taamaammat uanga isumaqarpunga sukkasuumik piumassuseqarluni iluarsiiffigineqarnissaa massakkut piaarnerpaamik iluarsineqartariaqalersoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami KNAPK-p ilaasortani sinnerlugit pinasuartumik iliuuseqaqqullutit isornartorsiorpaatit. Qaqqugu akuersutsinik aaqqiissuteqartoqassava? Tassa siullermik soorunami uani siumoortumik ukiaq manna suaarutigineqarsimasoq aammalu oqariartuutigisimasatta ukiup naannginnerani piviusunngorsinnaasimanngimmat ajuusaarnarpoq. Taamaattorli ukiup naajartornerani 2015-imi akuersissutillit, 16-imi akuersissutaat atatiinnarneqariarlutik massakkut suliarineqarlutik pajuttuutissat suliarineqarput nutaamik akuersissummik pisussat taakkua taakkartorneqartut suliarineqarput massakkut. Taamaammat naatsorsuutigivara suliaq massakkut ingerlaartinneqarnerat malitsigisaanik ujartuisut piffissami ungasittuunngitsumi akuersissutissat tigujumaaraat. Ukuami allagartanik soorlu allagartaqarnikuusimagaluarlutik allagartaajaasimasut imaluunniit qinnuteqartuartarsimagaluartut hunnorujuni ikinnerunngitsut qaqugu taakkua pissarsissappat? Tassa oqarnittut massakkut suliarineqarput, taamaammat piffissap uuma ingerlanerani naatsorsuutigivara allagartanik tunngasut tiguneqarsinnaassasoq aamma uani. Tassami ukiarmi aamma oqarputit ila naatsorsuutigalugu ukiup naannginnerani aaqqiivigineqarsoq, aamma massakkut oqarputit suliarineqartut. Qaqugu tungaanut utaqqissappat taava? Tassami massakkut suliat ingerlanneqarneranni, nassiussuunneqarneranni aportaasut sumiiffinni apuussornissaat. Taama uani immikkoortut marluupput, tassa nalunaarut malillugu 18-inik 29-nik ukiulinni periarfissallutik tusarniaanermi ilaatinneqarput akissutit, aammali 2012 sioqqullugu akuersissuteqarsimasut, soorlu kingorna akuersissummik peqqinnissisinnaasimanngittut, taakkua inatsikkut periarfissaqartinneqarnera malillugu suliat maani ingerlanneqarpoq tassa sulisut apeqqutaavoq sulinera qanoq sukkatigisumik naammassisinnaassanersoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, nunatsinni inuutissarsiutit pingaarnersaraat aalisarneq. Sooruna piumassuseqarlutillu, angallateqarlutillu, pinniutillit taamatut utaqqilussinnartut? Tassami politikkikkut aalajangertarnerit tassani toqqammaviupput, ilaatigut aalisartut amerlavillaarnerannik ikilisitsinermik kinguneranik taamatut eqqorneqarneq sunniuteqarsimavoq, kisianni akerlianik aamma politikkikkut suliat makeqqittumik ineriartortinneqarnissaannik aalisartut ikilisinneqaratik amerlaqqineqarnissaat suliaq ingerlanneqarpoq, aamma amerliartortinneqarpoq massakkut, taannalu malillugu sulineq ingerlavoq massakkut. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, qujanaq illillu. Ukiut arlerlugit kommunefoged pikkorissornissanik ilinniaqqinnissanillu utaqqisareerlutik ukioq manna iliuuseqarfiginiarneqalerput. Taama kigusitsigisumik kommunefogedit iliuuseqarfigineqarnissaat ajuusaarutigiitigalugu Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaaruteqarput. Kommunefogedit pikkorissornissamik arlaleriarlutik saaffiginnittareernikuupput. Maannakkullu kissaatigineqartoq piviusunngortussanngorpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit 2016-imi aningaasanut missingersuutini pikkorissartitsinissanut atugassanik illuartitsereersut politimester Bjørn Bay oqarpoq. Taassumalu nassuerutigaa ukiuni kingullerni pingasuni pikkorissartitsinissanut tunilliussisarsimanertik. Pikkorissartitsinissat kommunefogereersunut kommunefogedinngorlaanullu atuutissapput. KNR-imi siulersuisuni ilaasortaq Maria Simonsen ilaasortatut tunuarpoq. Mariap aqqaluaa Karl Henrik Simonsen aprilip aallaqqaataani KNR-imi pisortanngornissaa pillugu siulersuisuniit tunuarpoq. Maria Simonsen Ilisimatusarfimmiit KNR-imi siulersuisuni ilaasortaatitaagaluarpoq. Aqqalussili pisortanngortussanngormat tunuarluni. KNR-imi siulittaasup Nukaaraq Eugeniusip erseqqissaatigaa Karl Henrik Simonsenip atorfinitsitaaneranut Maria Simonsen attuumassuteqanngitsoq. Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiini angusarisartakkat pitsaanerulersinniarlugit ukiuni tulliuttuni meeqqat atuarfiat pingaarnerpaatillugu suliniarfigineqassasoq kommunalbestyrelsi siunniussaqarpoq. Qanorli iliuuseqartoqassanersoq isumasioqatigiittoqarpat iliuusissaq aatsaat paasinarsissaaq. Meeqqat atuarfianni qamani atuartut angusarisartagaat pitsaanerulersinniarlugit kommunalbestyrelsip qanoq iliuuseqarniarnera Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortap tulliata qujamasuutigaa. Atuarfimminngaanniit isumalluaqaagut. Aamma ammanerusumik suleqatigiissinnaaneq suli annerusumik ingerlasinnaalissammat. Ukiunimi kingullerni atuartut angusarisartagaasa naammagineqanngitsut pitsaanerusinnaanerat isumaqatigiissutigineqarpoq. Pisariaqarluinnarpoq maannakkut taamatut angusaqartarnitsinni pitsaanerusumik angusaqarnissarput. Atuartuutigut siunissami piareerissappata. Meeqqallu atuartitaanera eqqarsaatigalugu suli annertuumik suliassaqarnerput maani nassuerutigaarput. Qanoq iliornikkut ajornartorsiutit millisarneqarsinnaanersut isumasioqatigiittoqarpat nassaariniarneqassapput. Isumasioqatigiittarsinnaagutta, atuarfeqarfiit soorlu Kujataani angusatigut pitsaavallaanngitsumik saqqummertarput. Tamakkua qanoq ililluta suleqatigiilluta iluarsiivigisinnaavagut. Isumasioqatigiinnissarlumi meeqqat atuarfiat pillugu ataatsimiititaliap pilersinneqaqqammersup pilersaarutigaa. Pilersaarutit siulliit imaapput januaarip naanerani februaarip aallartilaarnerani Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut tunngatillugu isumasioqatigiissutissaagut. Taannalu suliassanik tikkuussissaavoq, qanoruna ililluta ikioqatigiilluta suliassat taanna naammassiniaripput. Anguniarneqartussarli pingaartinneqarpoq. Soorunami pingaarnerpaavoq tassa meeraq angusarissaarluni atuarfimminngaanniit aninissaa. Taanna pingaarnerpaarpaavoq. Atuartitaanerup imarisaa ingerlanneqarnera angusarisaasullu malunnaatilimmik pitsanngorsarneqarnissaat angusariaqarpoq. Meeqqalli atuarfiata malinnaaffigineqarnerulernissaa qilanaarineqalereerpoq. Atuarfeqarfiit annerusumik ataatsimiititaliaminngaanniit malinnaavigineqarnissaat. Taava immaqa suliassat sukkanerusumik ingerlasinnaalernissaat qilanaarnarpoq. Nunatsinni meeqqat atuarfiat pillugu isumasioqatigiinnissaq Naalakkersuisut maanna pilersaarutigaat. Ikummatissat 27 ørimik akigillineqarneranut aalajangerneq Polar Oilimit tunuartinneqassasoq. Taamatullu Naalakkersuisunut aalajangigassanngorlugu ingerlatinneqarsimasariaqaraluartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ippassaq piumasaqarpoq. Taamalli piumasaqarneq paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaatinut akissuteqaataasartunit allaanerungaatsiartumik isummerneruvoq. Juunip 17-ianni 2015 ikummatissat akiisa allanngortinneqarnissaat pillugit Inatsisartuni ilaasortap Siumumeersup Nikolaj Jeremiassenip apeqquteqaataanut Vittus Qujaukitsoq ima ersaritsigisumik akissuteqarpoq, issuaaneq aallartippoq. Akiititat Polar Oilimit aalajangersarneqartarput, taamaattumillu Naalakkersuisut taamatut akiititanik aalajangersaasanngillat, issuaaneq naavoq. Naalakkersuisullu taama piumasaqarnera 2015 aasaagaa apeqquteqartumit tupaallaatigineqarpoq. Aammali isummernerup allanngortinneqarnera illuatungiliuttunit isornartorsiunneqangaatsiarluni. Orsussat akiisa allanngortinnissaannut piumasaqaleriasaarneq apeqquteqarsimasumit tupaallaatigineqarpoq. Tupaallaatigivaat akissuteqarneq paragraf 37 apeqquteqaatinni akulerussinnaannginnerariarlutik pigisaminnut taamatut inisseriasaarnerat. Imatullu tusagassiuutinut nalunaaruteqarneq piginneqataasutut pissuserissaarnerunngitsoq illuatungiliuttut isumaqarput. Hvis vi begynder fra politisk side at sidde og blande os i Piginneqatigiiffinnut politikkikkut akuliunniarutta tamanna inissaminiinngilaq. Naalakkersuinikkut aqutsilluarnerunngilaq pissuserissaarnerunanilu. Nunarpullu taama isigineqalertikkusunngilarput. Orsussallu akiisa 27 ørenik apparneqarnerat inuiaqatigiinnut oqimaarsareersunut annikippallaartoq, aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallartoq Qanoruumi ippassaq isummersorpoq. Isumaqarpunga una uuliap inuiaqatigiinnut ima pingaaruteqartigisoq, akit qanoq qaffasitsiginissaannut aamma uagut naalakkersuisut isummersornissatsinnut aamma inissaqartariaqartoq. Taamaattoq orsussat uku pillugit aasarli assigiimmik naalakkersuisut isummersimasinnaasariaqaraluartut tikkuarneqarpoq. Isumaqarpunga pissusissamisoortoq aammalu aasarli taamatut qisuariarsimasariaqaraluartoq. Sapaatip akunneratali ingerlanerinnaani tassa inuussutissarsiornermut naalakkersuisup apeqquteqaammut assingusumut akissuteqareerneranit ullumikkumut naalakkersuisup isummernerata allanngorujussuarsinnaanera inissaminiinngitsoq Inuit Ataqatigiinneersoq isumaqarpoq. Og en uge efter det, Sapaatip akunneriinnaa qaangiummat Qujaukitsup isumaa allanngormat eqqumiigivara. Tamannalu pissuserissaarnerunanilu suliamut naammassinnissinnaassuseqannginneruvoq. Og det virker umodent. Ikummatissat akiisa 27 ørimik appartinneqarneri Naalakkersuisut tusaatissatut tigugaat taamatullu maanna allanngortinneqassanngitsut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsenip ualiinnartoq tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Korea Avannarliup brintimeqartartorsuaq brintbombeqartissimallugu nalunaarutigaa. Naalagaaffiup TV-qarfiata ullumi siusinnerusukkut nalunaarutigaa missiliilluni qaartitsineq iluatsilluartoq. 주체 조선의 첫 수소탄 시험이 성공적으로 진행되었다. Korea Avannarlermi nunap sajunnera nunat arlaqartut nalunaaquttat akunneri arlaqartut sioqqullugu nalunaarsoreeraallu Korea Avannarlermi naalakkersuisunit nalunaarut saqqummiunneqarpoq. Korea Avannarliup siusinnerusukkut atombombit pingasut misilittareerpai. Nunap taassuma 2006-imi siullermeerluni atomimik missiliilluni qaartitsineraniilli naalagaaffiit peqatigiit isumannaallisaanermut siunnersuisoqatigiiffianniit mattussuunneqarpoq. Brintimik qaartartuliorsinnaaneq nunap siuarsarsimappagu Korea Avannarliup sakkussaatini malunnaatilimmik annertusarsimassagai immikkut ilisimasallit oqaatigaat. Korea Avannarlermit nalunaarneq nunarsuarmi tamarmiusumit assuarlerneqarpoq. 这次朝鲜进行核试验，中方事先一无所知。 Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaanermut siunnersuisoqatigiivi nukingertumik ataatsimiigiaqquneqarput. USA-p præsidentiata Barack Obamap USA-mi sakkunik nakkutilliineq sukateriffigaa. Præsidentip malunnaatilimmik sunnertissimasup tusagassiortunik katersortitsinermini pilersaarutini saqqummiuppai. So let me outline what we're gonna be doing. Inunnik eqqaassarnerni toqutaasut ilaqutaanni kaajallanneqarsimavoq. Pingaartumik inuit sakkunik pisiniartut tunuliaqutaannit misissuisarnermut maleruagassat Obamap sukateriffigai. Atuarfimmi 2012-imi aallaasersorneq tassani meeqqat 20 toqutaaffigisaat ilaatigut eqqaasitsissutigaa. And from every family who never imagined that their loved one would be taken. Taavalu ilaqutariinnit immikkut takorluueqanngisaannartunit asasaminnik aallaasip ilulia aqqutigalugu annaasaqarnissamik. Every time I think about those kids, it gets me mad. Meeqqat taakku tamatigut eqqarsaatigigaangakkit kamalersarpunga. And by the way, it happens on the streets of Chicago every day. Usimi aamma tamanna Chicagomi aqqusinermi ullut tamaviisa pisarpoq. 2012-imi aallaasersornerup kingorna inatsisit sukateriffiginissaat Obamap kongressimut akuerisinniaraluarpaa. Taamanili tamanna republikanerit akornuserpaat. Maannakkut præsidentitut pisinnaatitaaffini maleruagassat immikkoortutigut arlaqartutigut sukateriffigai. Taamaattoq ilutigitillugu kongressi kajumissaarpaa inatsisit sukateriffigissagaat. Nunatsinnut pisunut uteriarutta tassa nalunaqanngitsutut ullumikkut ulloq tassaavoq kunngit pingasut ulluat. Kommuneqarfik Sermersuumilu ileqquulersimavoq aammalumi sinerissami illoqarfinni tamarluinnangaanni ileqquulersimavoq ulloq taanna timersortartut ulluattut atorneqartarluni. Tamatumunnga atatillugu ukioq kingulleq kuultinnannikut allagartamik diplominnatsineqartarput. Tamatumanilu pineqarlutik nuna tamakkerlugu pissartanngorsimasut, danmarksmesterinngorsimasut imaluunniit nuna tamalaat akornanni unammeqataanermi angusarissaartarsimasut. Aammattaaq akissarsineqartarput pimoorullugu timersornermik aallutaqartut, sungiusaasut kiisalu aqutsisut. Akissarsiassat pingaarnersarisarpaat timersullammanngortumut akissarsiitsineq. Ukioq mannalu Kommuneqarfik Sermersuumi timersullammattut toqqarneqarpoq triathlonерtartoq Jens Bjerre. Sinerissami tamaginni timersornikkut angusaqarluarneq pillugu nersorneqartut tamaasa pilluaqquagut. Tunuatunginni uku takuneqarsinnaasut suunersut eqqoriarneqarsinnaagunarput. Tassa, tassaana ukiutoqaq imaluunniit utoqqaat illuanni sulisut ineqartuutiminnut mitaarlutik qittattut. Mitaartulligooq qanga ersinarnerusarput utoqqaat ilaat naapitarput oqaluttuarpoq. Itikuhu, itikuhu. Tassa mitaartuliaannassarpaanga kusanaannaramik. Qanoq ittaraluarami? Tassa ila mitaavussuartut mitaartaramik utoqqaat. Ilutaasasi mama. Itikuhu, itikuhu. Qaqatinniarit. Meeraalluta mitaarsuartarpugut uanga. Tassa mitaarluni, mitaartutut nalinginnapajaani atsialersorluni. Atornikkut tassami ingitassuut. Assuuani taakku. Tassa taamanikkut nammineq iluarisaminnik isertillugu qeqqusertarput. Nuannertorujussuarput mitaartut. Nalinginnaat oqaluttarpagut qititsillugit soorlu nalinginnaat pisarpagut. Itiko. Aluu. Aluu. Itiko. Itiko. Tassa kulliittunik atsialersorluni imaluunniit atsiaarulluni. Nalikkaat kisiisa matullugit. Tassa nuannertorujussuarput mitaartut. Massakkut mitaartut kusanarnermik. Atsialersortaramik kusanartut. Naaqasuuk. Tassa juullip nalliuttui naggaserlugit unnuk manna sinerissap ilaani mitaartut naapitassaassaapput. Aamma illit mitaarnissamut suli angumersisinnaavutit. Mitaarninilu ilisaritinngitsoorsimariaruit kingorna qunngulaarutigiumaassagit qularnanngivippoq. Qularnanngitsorli aamma aana uagut aqagu kingumut tutsiuteqassagatta unnussiorluarisilu.